Bati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkare iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cyo teberiye kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo ni warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango edukenyega ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumuchuligo musongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Duka ya Womo ya Ouru Superstores Limited. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Amatuko airire nechimisa to na tano nabere aso mwako yoiga no watebanga amatuko merongo tano na tatu naro atigeire mwako yoiga oa kense kerongo gotebianga ekionga chinsa ibere ni gigo chakarakini bakora atebanga chibesa na ririti na liamabe nyo chibesa chiriti na liamabe inkige kogera ekanisa egotebie bantu barwa 10 ani ikomi igoro yemia igwa taito gotebia umusacho yomo anyomete lakini abatu mukungu orengo moibie chwena
mukaye igarengo moibi igarenge kumuibera no nerwe komanyana asayo ekero omo sacho yo agenda kiraritko mukungu igarenge eozo efase ilbagateba asige songo kiraritko igankora tachibasa karetire obara nakora ndegasi mahambi gagosoka nko mwari chibasa lakini atarasoka ikabwata chibasa chiakobeka segete kuru chibasa getega obeka echindomwa bono chibasa chingusira chiarenga musacho yagacha kamanyanga mukungu yombwate mukungu no moibi nando moibi gakongibera inche ndo mugakoya singenche yo akariye ngencho akomo discipline asige songo ngencho akomo egesusuro lakini kyobwanche singenche yo litkelmo agacha ni chibasa chinyinga karachi bas nyinge como sacho le karo aenge kwanda bwesibi mukunguna lia kominyoke kebet kelirusi kebeti barachi baserenga chire omanya chibaserenga como sachanga na ile ngagenda na chirocho nabo igo maybe chinda bisa igo akuri chibasa maitenga mosacho ndaga kogenda gagote chibasa chingani tukelimo mosacho kamanya igo akariye nchera yoko mubanga egere amatebinga mukungu yombobole singenche yo kubwa kimambia akabara chibesa chiriga na maite ngo mukungu yo gebiseta sigete singenche yo tiga mo choka bana bwente ko akamanya ko beka chibesa chiria bana ko beka nga nguchia se carpet sakobeka abwa sakobeka carpet se kabe ke chibesa chiri mukungu na basio meretinga obekira chibesa gari bona kemoti musachoria agaonchora agasakara abwat konyora ringire akobe agakabe kansari chibesa chiri agachisomeka wechiase omukono bw'esatiga akagenda akaragenda mukunguria agacha kachikurusigaria akanyora risakara ririkire liko matebinga naki tigo boibi onchoreri kwabeiro muibi gekenge nchino mwako osengotomo mu chief ayukianda katia tokoriganire marogobeiga naraiga nsemaye manyererio akorko Wilson Makorin chekoro komkatianok toska agakora aya nara twakoriganire asikionga chinsaibire. We want to retain very high level of integrity for this exam. We don't want to get closed. We don't want them switching off CCTV. We will be monitoring, myself and my director here. Amatemo kerasiye kumena kaberego chakarit kulia rero ekaralia kenda akoera rasmi. Umuntu na umwana naro itira. Bono twachire wocha utwaligere twarore umwana ya maena baitire lakini taramanyikana byase asarwete. Oberebo musayo ngoni gotuka rochen ya nyanchwa gaitire. Lakini nonye nabo asenge njontu twensi nanu balitora na bali twachira na bali twalire tora bayiri tora basani onde tayo manyete igoro ngikiabeta Chinyomba isano gutusigwa omorero kendera ase ward ya kebonyoremeye bunge ya Borabu. Na koriganirie nko gotebianga ase mitambo use mitandao ya ito ya Facebook ni otonyora gwetera Gatemba TV, YouTube Gatemba TV na nabogorikara yukorika ase namba yorase TV yawe inoti sano ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kananso iketuko yamanye butantane bondo bonse buteyo na nigo togo chaka noroboti rugo ichania ekero abamenyi banyancho imeye county ya Kisii banyora omubiri bw'umusae oyo toka mbarbare n'uruchirwa nyancho ase para ya Falcon moja elimu gochia ase nseme yanchwa musao yo ni gataramanyikana goika ekero twarenge kogenda mbeo na niga bamenyi banyancho babolirie obulendi gotingingwa chinseme chyo koikere ebikoro ebi byogo osaba na osaba obotuki gochakwa limo lyo kamna Dipon Asanya agotumanya. Pole tushafika. Emambia ya lero nigo omubere w'umusae omumura oyutigere chingoma otoka mbarabare noroche rwagetacho nyanchwa asepara ya Umoja Elimu Center kuchechinsemo cha nyanchwa Jasa Malieta Ambassador Steven Nunga ngorandi ya taracha mbili tuanyo na kumirie karona ale weta na nyora abantu bagendete kukwana nga umuntu na umwana naro itira
bono twachire gochana gutwaligere twarore mwana ya maena baitire lakini taramanyikana byase asarwete kenani omwando igonkoriye kirokyo bujumbe kuruboge tutu chache south se lituko lyarere twabokire mambia tokonyoro moichanonga omonto naro itire akaruturoche gaiga angena nyanchwa gaiga angena elimu center rocha esemete igo ekoro kinga kumekuwa na kudorora kwa usalama yiranirense esense meyiga ya nyanchwa na monobo songo yaitoga gotogo chikoboria omo county commissioner na county commander okisi county banyare kurigeria mangana ya usalama ekera abantu bauchaka goitwa igana korutuchi ndoche eyu ekoro kinga usalama ya sarekire kurengana negekore kyo nigo keichanetie abamenyi bense meywe abo bono bagotebanga mumuro ywe goikabona igataramanyekana asarwete gose nonyenerie tariaye eri abantu bamwe abo banyare kumumanya onyamangana abeire kabireye nenda abantu batokire bakora ayare kabireye gose bagwita abandi bosa etaiko manyekana ngangi bakumuboli neta keire manyekane nende security bekwe ligarende agende kolenda eranga ya abantu anga ibakurwera gukonekerekyo nigo batebirenga ase chinsemo chenyanjwa nigo ekerengo kyobulendi kiranirense chingakibona bamenyi bense meywe baruro kubule uchese serikali gotinyo bulendi nabo gokoire gitambukiro kya bwango kyo chako botuki bwebikora bingabune biga ntore no moichano monene nande nto gochigwancha abantu bamanye no bwoba gotoko boria serikali gichukue hatua na kufanya uchunguzi elire tonyare kumanyanga aba bakorete ndeke mbarabi noyo itire norori nande ekirenga nkiri kya goiterwa ense mona yweni gomono baruro ko boria na kugikeria obotumeki bwa mariogo yogotindia ayibona akageire kuigereria ebikora byobusaria ane na sebinyoro abana baito abange babo tiga batige bagende kanisa batige kunyunya sore igenya sore yasari abana abange na bakore yenda tarojinga inkie ka okora omubiri bw'umusawo yoiga nigo irwa senkendu ya Kisi Teaching and Referral asabano butuki bwa chakire eri anyare kumanyekana n'abantu basobo elio umurubiri obwoko ni kwaye ochigo chaka kuripotire taseni kyao kyagatembe kuregase chinsemo chanyanchwa eri anenkoro kwa Dipon asanya Chinyomba isano nigo chia tusigwa ase enkayo mugaka Peter Okerimo manyi eyemega yenyombe yamo asenkeyo kutusigwa litukulie sabato kinyirogia kendera imeye wodi yake bonyoro meye bunge ya Burabu ase omuchuyu emetena boigo amatoke ebimeribinda somugondo byaserire na Fadgad Gisemba agutumaja Maiga yenyumba yemoyo mugaka Peter Okerimo manyi nomongina Florence Mora gusamba ritiko ya Jumamosi inyumba eyo twamurekerete buna egetaseni kyagetembe nigo nainde chinyumba chinde wetania isato kyaenekirwa gusamba asenka yabo weika koera egento kyababetereria ekomiti yoburendi ase county ya Nyamira eyo ekuragwa no mu county commissioner Onyamira Erastus Mbui okora itaro ya bene goikase kinyureke kya kendera Nyankongo ewodi ya Kyabonyoru eryo gusanga na banyakenyoro naboigo kya mate chibere kurende tibaumiraneti na montonde bwenzi korwasenga ya Peter Okeri abo enibo yabo ya sariwe. Tumekuweko na maneno katika hichi kijiji ikiwa mwanzo ni mauaji ambayo yalifanyika tarehe 19 na baada ya hapo kukawa na kisa ambacho kiliishia uchomaji wa boma nzima, jambo ambalo tunaamini yote mawili yako na uhusiano. Na leo tukaona mimi na kamati ya usalama ya county tukuje ili tuweze kujifahamisha na hali ilivyo mashinani. Tumeweza kukutana na familia ya mwadhiriwa ambaye inaaminika aliuliwa, lakini hiyo familia ingine yenye nyumba imechomwa hatujaweza kuwapata kwa sababu wako kwa boma.
ase egikaro eke nigo boigo yaikiranwa nomo MC bwe wodi eyo ya Kiabonyoru omoske Vincent Penecha oyo ogikeria egekorwa ekyo na kuburia abanyakenyoro abwokoba abatohereru na batigere serikali eryo gokora emirimo yabo yokubatuka abwo baikiranetie amabayo ogwito omonto nkori gentokia nane nabo igo asemi oreria gose kende giatumigete goita Philip nabo erorekane ngana itetu lakini nonye nabo asenge njontu twens nanu baritora na bari twachira na bari twarire tora bayiri tora basani onde tayo manyete igoro ngikia beta yonde de ko baburi angari bagatokobeka obobe obongase chiamate chons tiga toire ngora toya serikali riba gichungusa maganaye anto ababona baminto bonse chichilani bokeria na unyake marina sande wanda bamenyira amasemi akemenge sana kanyama gosa atokeire bieto tige serikali ichungusa maganaya na bego ikero bomaene so na utongo tebia wananchi bonse nonye nonde bono orengere tigusaliento kende yonse tigabisa nerabo ensemo yaye omo county commissioner oyo moske Erastus Mbui nigo airerichinga kechiga na kuburia onde bwensi ukagerete montonde oyo otemete goikirania amabaya ake oroboti ase serikali puna enchira eyemo yokubaoroberia ase obutuki bwabo. Uchunguzi unaendelea, taarifa zikiwa zimeandikishwa, na kama mnavyojua mambo ya uchunguzi yanachukua muda. Tunachukua nafasi hii kama kamati ya usalama kutoa rambirambi zetu kwa wale ambao wameathirika na mauaji na pia wale wameathirika na uchomaji wa manyumba pia. Kama kuna mshukiwa huko naye kwa akili, tuambie na utuambie ni kwa nini unamshuku, ili usaidie ushahidi ambao tuko nao ndio tuweze kumfikisha kotini. File iko open mpaka saa hii, na ikisha maliza kupata ripoti yenye inaweza kuwekwa pale ndani, pia itapelekwa kwa msimamizi wa mashtaka ya umma. Akishaidhinisha, vile ataidhinisha ndivyo itasingatiwa. Hivyo ndio hali inakuwa. Hinko ripota Gatembe koroiga kendera eye gutoka imeye wodi ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira. Njefa Hatigad Hisemba Itkoria rero niga matemo manene y'ikirasi g'ikumi na kabiri KCSE ose Kenya Certificate of Secondary achaka ase ben ase chiskuru chonsi cha secondary meyense ya Kenya. Mwaziri w'ekisemi Julius Migos ugamba emambe ya rero nigo ara murubiri yubuko gara matemo ayo imeye county ya Kwale. Migos niga tebabuna matemo akepsea nigo na KJSEA nigo arachigosoka umutinyu gocha na ya KCSE achigosoka umutinyu mutangani umwakugocha. When the main heavy theory exams for KCSE starts, for the last 2 weeks we've been undertaking the examination across the country for both KPSEA and KJSEA, and also KCS practicals, which have gone smoothly without any instances. KPSEA was completed on Thursday, 30th of October, and KJSEA is being completed today as we start KCSE, which will run up to 21st of November this year. We anticipate that KPSEA and KJSEA's results will be released in December, and KCSE results will be released in January. Ladies and gentlemen, we have had the largest number this year of students undertaking these examinations, a total of over 3.4 million of them. 2.4 being KJSEA and KPSEA, and around 996,078 being KCSE.
So KCSE begins today. It will run up to 21st as I've indicated. And as a ministry through NEC, we put in place measures to ensure that there is a smooth administration of this cycle of exams. Our teams, field officers, center managers, supervisors, invigilators, and everybody else that we are working with, including teams from the national government through the Ministry of Interior, teams from ICT, teams from the Teacher Service Commission, are all working together using the multi-agency approach to ensure that all these examinations are undertaken in a commendable and clean manner. Because we are discouraging, as always, we are discouraging anyone engaging in any sort of malpractice or irregularity during this examination period. NEC, through the ministry and other players, has put a lot of security measures in this year's examinations. Muhaziri uyu w'ekisemi Julius Migoso Gamba nigakwanira umugiro w'abakora imirimo w'eki university gose kirekcara ukwana emambia lero asare kwigora amatemu y'ensemi ya kwale nigo ateba nigo kikirite aba lecturer abo kogenda umugiro nigo atebire buna bachikomera nebyombe abyo birense yobomo bwa uwasu birigo kwanira gose kutwara chinkwana igoro yo gukora umugiro uyu. Mnajua vizuri kwamba the university crisis started in September, and the university crisis had 3 issues. One of the issues was on the CBA of 21-25, whose amount of 2.73 billion, which fell in the financial year 25-26 and was supposed to be paid in July, had not been paid, as at the time the notice of strike was issued in September. The second issue they had was on a CBA of 2017-2021. The CBA of 2017-2021 was a CBA of 16.8 billion. 8.8 billion had been paid, but SRC then indicated that there was a balance of 624 when the unions indicated that there was a balance of 7.9 billion. But tomorrow, we are in Parliament with them. So we will be meeting there with Parliament, officers from the Ministry, officers from Treasury, officers from the unions, and we'll brainstorm together and see whether we can come to an agreement tomorrow. In the meantime, the 12 universities that are completely not teaching, some of the senates have made a decision to close, including JKUAT, which closed yesterday, and others are meeting to assess the situation of the students because they've not been in class for almost 50 days to make a decision on whether to close or not. But as a government, we are doing something to resolve that challenge, because it's a challenge that is life, but it's a challenge that is on our table through past non-decision making, and which is what we do not want to do now. So for this particular government, we want to resolve that issue so that in future we don't have lecturers going on strike every other time. So that's really the challenge that we have, but we are working towards resolving, and I want to encourage the unions to consider the offer that the government has given, because previously, whatever offer that we had given, we have already made good. So we are not in arrears in any sense. And also, the students that are being punished now, and I thank them for being calm and remaining calm as they wait. The students that are being punished now were not there in 2017. They were not there in 2021. They are current in their payments to the lecturers. This is actually a historical debt or a pending bill, for lack of a better word, which can be resolved in other ways other than going on strike and denying the current students the studies when they have already done their part. So I'm just asking the unions to look into this issue and be open to discussion so that we can have it resolved. Aboroki wagwika chiribubere chimikyanda merongo kyanda na batano nomo emeye sub county ya Masaba North nigo bacha kabenne matemu abo akirasi gya 12 ase chiskuru Goetania merongo 32.
Polycarp Okara ni gari ngase nsemiyo ekara matemo ya gochaka no twarganira roboti orega. Amatemo manene ayo asirase eiki ya kabere imeyense ya Kenya na naye chisukuru cha primary irije junior secondary na bego naye secondary ayo cha kabene litukeliga lya lero nigo agendrete buyemeye sub county iga ya Masaba North kulingana mono mo DCC we sub county iga ya Masaba North Musbati Stella Wanyela nigo ayene kiringa obole ndikurwase sub county ya Masaba North wekabono nigo botingirie na roboti ndo yoruakirwe igoro yogotema guturwa nigo kwa matemo yega kurwase sub county iga ya Masaba North litukeliga lya lero matemo ya KCSE ayo nyaraka baga wasuri go boikirano digo mururigo ayo nyaraka bago kuragwa mono mo DCC iga Stella Wanyela amana abo bisabande bechi semikurase sub county ya Masaba North oyo obwato koko chase chiskuru au ime ye sub county iga ase omubaro bwabaro kigwa abari gwikachiribu ibere chimikenda na 95 nomo bachikunyaraka bawe karansira ko temu ko igase bituwe 32 ime ye sub county iga ya Masaba North asinse mayende agotemu ko wa kepsi akogendrete okugura chikunyaraka bago gwika omwelyo bwango muno igo gwikabona ko gendrete byase chiskuru au urubelyo otaratwara ripoti chinde chonsi chibututukanu abigo gwikabono abana bonse bali beligete kurwase sub county ya Masaba North nigo baikaransira ogotemukulia wa kepseha amona kulia wa kechisea igingo ripoti rigeta ni cyabonjete kya gatembe kurugiga sinsemeche gache sub county ya Masaba North imeye county ya Mira injigongro kwa Polycarp Okara Chiskuru emerongene na inye kurwa ase sub county ya Kisii Central nigo chiacha kabena matemo kirasigi 12 bateneni nigo bagendrete gose nigo bagendrete ko basemia aborokiwa gwetanga kura dobo ngainereria una Daniel Ontiri agutamanya chingaki haborokigwa bekirasi 12 barengego cha kabene amatemo abo asa masakarale manyikanite buna theory asense ya Kenya inse ya wizara y'ikisemi kurwase sub county ya Kisii Central container ya matemo yo nigo yegurwa ense mo ya Mambia murubiri uragwa no mu DCC Joseph Mwangi nabobwatani au bekisemi ukwana chingaki echo Mwangi nigasingira igoro yobwasyoku no gwetanga kurwaso bongainiria wangencho chinde chonsi chingaki amatema yo harache kogendera. We are urging them to be very careful. We want to retain very high level of integrity for this exam. We don't want to get closed. We don't want them switching off CCTV. We will be monitoring. Myself and my director here, we will be going round and we will be checking what is happening. We are really discouraging any fishy thing to happen in the school. Ise yobo bisa buburendi babere hasikira eskuru nigoboigo akwanira igoro yogosemeri kwae bunachi kamera chonsi cha CCTV nchichi kulimigwa chingaki amatema yogendrete nechisimi chonsi hachi skuru chirimigwe na kugachwa asoko enekia obwegenwa. Officer will be going loud ensuring that there is security within the compound. The other one will be securing the exam materials and also the phones. The phones will be locked somewhere and the police officer will be guarding them as he guard the exam. Rero aborokigwa haiga Kenya niko baikaransira lisakara ly'umuremo w'esabu ose math paper 1 nechisa cha mugaso bakora chemistry paper 1 asemambia mapema abarachigo chaka nelisakara ly'esabu litangani ose math paper 1 no muremo w'egesongo lisakara lya kabere chingaki cha mugaso. We are headed to Christmas festivals, and we know it is a long holiday. Those KJSEA students who have finished, they should remember that in January they will be in senior school. So they take care of themselves. And I'm urging parents to just develop a keen interest in what the children will be doing. This time is too long, and there are so many things that might happen in between. And especially on a drug consumption, that is smoking of bangi, consumption of illicit brews. I would wish parents to take a keen interest. These children, we need them in January in senior school. We don't want them to get lost in between. Nkuripotere gatseni kya getembe kurega se kaunti ya Kisii letere nenguru kwa Daniel Ontiri.
abamenyi bekenyero kia macheno ime sublocation ya Nyabiosi egesima ward ya Kitutu Masaba nigo baichanire to comment kana ko bikori byo webi obwagendere comment kana samat kabwango iga webi wechiwaya chiestima nebinte bikebike mwangomono obwangomono nengombe yomamato yomo yabage kubutkubu kirarero Polycarp Okar niga gotomanya unayo korekana ko rasensemi ebikorwa by'obubikorwa sorogongoriga rwa mochenwa nigo byagendera ko babikomentekana buna bogokia ebikorwa by'obubi estima obubyo bokoboke amo n'ebintu binde nigo byagendera ko leto ubwo bonene ko cyasegati yabamenye ko rastinseme chiga cha mochenwa asubo tukobogokera litukeriga lya lero imeyenga ya Frederick Momanyi imeyekinyoreki ya Bonden C mochenwa nigo abayibanya ko bakwibe ngombe yae yendukorengana mona Momanyi agendere ko bagagwichanira nakiri koboka bono mambia nakire kinu kanisa ya Nyasaye sinko genda na saba na nyorire ngombe teyo murugi onte birio kire kogenda chiko kama una togo kora butambe onyorire ngombe teyo engombe ine mbali na bebwate litonto elimo gosabere na magunchara amasininiga na inde tebuati oita konde kwafigere ngororo nigibikora bune biga by'obubi byagenda ko bikubwatanirwa amonegati y'abasabo batabwatimire mukuru ase chingongo aho yendo bone serikali yaburi kwene kibunangoro isira mabaga yemeremo eri gutanga mabe ayanga bunayiga ayo agenda ko bagakora mare chinsemo imibero ngoro igarwa gusi mutiye interi ko erebe yokonyora nka chiwaya cha rusi wasemete igoro aba mura baire bakire kone otoko sabe serikali ito bagambi baito kora edokia mobe kokori patrol chipara weka community policing babenchera chinse chons egere mechande yo boibi wechiwaya nechiombe boibi bokore tunaba na bamuraba batamugatigasi bono bakonyora nga igo bakorigiti enchere ere embe yokonyora chibese gotoko uriga serikali nyendi yarete chimeremo egere babana barikwe egere babe pisi banyora ri bagari gochiko koibe binte bakwe nigo boigo bikora bune biga byagenda ko bikubwatanirwa kubwatakana mono kuborwa kwegali anene asige tuboke abanyanyimbo kyagesima indukirire chipatrol gotakorekana bya chinga kichabutuko andake ekiga ngotanga kyalenge ebinge ebigokorekana chinga kichabutuko yendo bono abamenya bega bagenda ko bakubule serikali kurigerera ngane yo asobwango kirenge gitangania police station yetu ya Gesima tibuati gari era facilitate abasigari barororo asinge ncha korona kwana na OCS Gerotich nigateba iga gento baragit is just on gari. So I'm calling upon the relevant authorities chitene nebokong erindo otokonya egokonyo utangani ba provide transport as abasigari baito as station ya Gesima no mweyo yigateba menya bigakura rugongori garwe mochenwa nigo bagendere ko babakuburya onde bwensura rengombe yanyara ko bwekwibugo tukubwa rero kunyara ko bagwa koroboti ngene getuke abanyimbo kirangi nasibale abwigo ngo bagubulire serikali kubabwatesya elyo ukora mabe ayanga bunayiga kurwase binyoro ime aki serikali mutwa otokonya ekalutubira baka chigwaya ntolikorara ono twasinyi nabo byombwana ko bazeita etokumetie ntora ilibole twalire ngombe yabolire yonganetie serikali gakienkonye kino mutumisho Nyasaye na inde ondo yero chande una na eresire igo gaki tigae na nego cha serikali erinde nyakoruseriwa kende na nyagusiba egingo reporter getasini kyo wanjete kya Gatembe kurugiga stinseme chika cha mochenwa wadi ya Gesima eme sub county ya Masaba North me county ya Nyamira inchi ngoro kwa Polycarp Okara otenrege kombe gya KTDA nigo wamochiri chifactory cyabanyene igoro yoko liam bobe gosebya okole bobe gwekemeri giechae
ukwana asomo chio Kisumu nigo baborire kyombekeria kibwate chinguru kwenana chinguru chobokorere bw'echi factory chechae kwene kebuna abanyana chi factory chimbobwate echayabo. Morning everyone. I'm Moon Korwach, Chair and Siongo Matuna Tea Factories. Thank you. Let's move on to my brother there, Mukama. Tungeuliza kwa hisani sisi kama directors wale the licensing board ile napatiana license ya factories kujengwa zile private, waangalie hizo factories kama siko na majani chai, siko na shamba, si kuja alafu wanganganie ile tea oro chai yetu ambao tumeishapanda kama KTDA. Tungeuliza Tea Board of Kenya iangalie hiyo maneno, waangalie kama watu wako na chai wana, kwa sababu wakiendelea kuchukua chai sasa inaumiza KTDA factories, kwa sababu cost of operations itakuwa juu kwetu kwa sababu ya volume. Hawa watu hawana pesa, hawa wakonde ajabu sana katika mifuko yao, kwa sababu zile pesa wanapata kwa allowance ni shilingi 12,000 mama. Tunalipa mpaka tunalipa housing levy ya serikali 2.5%. Tunalipa taxes, sio kama zenu 16%, yetu ni 35%. Pesa ambazo tunapatiwa ni majina tu, wakurugenzi, watu wenye ni vitambi. Hamna kitu hapo. Lakini tungependa sana, kwa sababu sisi ni wakulima pia, tupate haki yetu ndio tuwe tunaishi maisha mazuri kama watu wa Kenya wengine. Yotoko endasi nkwana kuru nkwana nkwira na turi tuskano ene da ka bage kohera na mange to kwariganiritie buno bwent ko yamanya. Tungeuliza Tea Board of Kenya iangalie hiyo maneno, waangalie kama watu wako na chai wana, kwa sababu wakiendelea kuchukua chai sasa inaumiza KTDA factories, kwa sababu cost of operations itakuwa juu kwetu kwa sababu ya volume. Abaibori nigo basemewe ko semia bana babo na kobera na barabu ange chinga kichu mutimo kumutambe asika kimiti nyibere barabe bakobera kurugam kwana korwa sensemo ya Kenya abo machoge barabu nigo Mosekito Gilbert Kobe abatumanya ingaki abaurukigwa abange b'ekisukuru cy'oboroso basiegete ekisukuru cyabo naboigo amatemu abo koera bono gusaba kwarure gucya asa baibori ko bakirori kinga kiekiga abana barase umutimoko umutambe zekero umuri ateke responsibility ya parenti omwana tabwende gutigerwa ense emurigererie omwana ojo gocha sambiringa abana batakire bayikenka in good time and babe engaged in productive issues nabona begeri go colleagues no morobere yoito CPC kurengana n'abarayi ao abo bakwana na getembe uburendi obonene mboga neiriye gocha kwenekigwa elio kwenekia abuna obututukana utiburi gocha kobaroro asengencho mubaro bw'abana gucunyara ko babo gutungia kinga kiekigeru sentambe barabona iga the students ababwa the concentration obongo okolengereri kwireria maswali gonto tageti muntu ndacha ikobeke meyega gera buji December na ndi bwate umurobiri oromuya abana abaito nabo barayi bamambye oneta basoko ba misuse. More especially we have seen the area
abana abaiseke bako ba wasted konyora bachagire konyora marito. Those are things we don't want. Those are the society. Iga abantu baito bagusi igona abasoroire kinga ki abana babaito bagokora matemwa baikaranzire gokora matemu bono iga bachakire gusi yaito na abana baito barisiko mubakurere abana baito bakora matemu encherengiya ekiagara basomire miaka yonsiene nyasa baramburiro ko bako tubasabira amaya ense yaite kora matemu aramaya asebalia bari kirasi 12 bachakire amatemu abo nigo obotoereri bwanya liko bukwanirwa kurwase kinsemo ntenenera jamno moto para ko tabanga mesiki ende obeni kante nyako bwa school ebira tenya wako yako rabono iga the students ababwa the concentration obongo okorengera likwiriria maswali gonto tagitimo ntonda ayo beke me bana baitongo kora bara matemu abakongo cyakabale igobona abayibuli baitongo batebiga abana baito balindi kera bagokora amatemu bakore buya na inu abayibuli kisukuru ekera abana baro bagokora amatemu yakonya kobera makuri kera mokobera makuri omokorete rieta libe abantu baro bakurigirira barasha koranga nkinande kegenderete intuga iga Kenya sub county nensemo ya gucha mate igotora abantu abaya abayibuli murabaya ligesa lino bono mwaka remire mugondo bono mutagetiriga seribe ligia monyora matoke aso kwene kiwikiranirwa kwa yonsi kubwaterana urwase kinsagia ntenenera waganirigwe kobaroro kwene kya yonsi injego nare gusaba abana baito kinga kieki erusa yaikireka bana bakireka abange kirusa konare gusaba abayibuli insabe n'abantu baita barayi baito n'abantu bamichi 10 abana baito barendu yaikirenga kiyeruseye nariyo konyora abana baita abanyaruka abande batayete kugikosara abana abanyaruka eserekali tetayete kosara abana abanyaruka gosentutwe kabona bagusi intotageti bana bayi banyaruka bono igabasaru ekiagera abanyagitari baria batayete ng'abana ambasarwa mbamanyete ki abana batari gosarerwa amatemu akipsea naboigo kijisea abeire gakoera asali akirasi 12 asoire no gosemere kwa bange muna onsi na tie ko babuya bagatembe na maya to kubasabira kuri botere gatembe kurwa sensemo ya Kenya mu chogo burabu county ya Kisii Maritani nche Gilbert Kobi. Murai bwensi ya Tanzania mosikio mosubat Samia Suluhu Hassan nigo atiani golit kuliare raso muchio monene bwensi yo Dodoma. Boigo yuni ikirana barai ao na bananchi bwensi yo kurwa sensi ya Kenya mukonyi bo murai bwensi ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki. Irali bagali ya murai bwensi William Samoei Ruto go ikasen semeyo na Sam Yenda agotumanya. Nigo ense ya Tanzania era chikogendera gutwara Samia Suluhu Hassan iliyokogendera koba umurai bwense ime ya Tanzania. Bochori nigo bwakorekana amatuka make aerire ase ekiombe kyobochori ase ense yo kya murari koba umubwi. Uchaguzi ni fursa kwa wananchi kueleza matakwa yao ya aina ya viongozi wanaodhani wataweza kuwatumikia vyema. Nigo abarai abai baikirana iliyokoba kirori asugutianirwa kwa Suluhu igati yabo no mukonyi b'umurai wense ya Kenya omusike Professor Kithure Kindiki igati y'abarai bande. Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Anzuluni Isitoleketi. Gukwana Suluhu nigatogia ikiombe kyobochori bwenseyu ase okwenekia obochori bwakorwe ase nchera yo bwasyo mamenchane chiburaburu chiane kigwa ase nseywe. Nishukuru tena Tume ya Uchaguzi kwa kuratibu na kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi kwa ufanisi usiotiliwa shaka. Ugikiria ebikoro by'obosari byane kigwa kero kurobekana kwene kigwa ase NC ya Tanzania magaga yokurarigwa kwa bochori nigate babuna bali baenegati amabayo tibali egati y'abantu bense ya Tanzania kurende n'abantu batamanyekaini. Ndugu zangu wote tunaitakia mema nchi hii, tumesikitishwa na kuhuzunishwa na matukio ya uvunjifu wa amani, upotevu wa maisha na uharibifu wa mali za umma na mali za watu binafsi kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini.
hasa kwenye majiji na miji. Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na sio Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka. Samia oyue orachikoba esuluhu gochia ase Abatanzania nigo arureira yogochiko kugendera gukora imirimo magega y'obachori na kubasaba abarayi bari bachorire kumubwatesia elio kwenekia omorembe nabo igo no koreta amonchereria ase nseyue. Kwa wote niwaambie, uchaguzi umekwisha. Sasa baada ya kuapa, tukafanye kazi ya kulijenga taifa letu na kujenga utu wa Mtanzania. Kwa sisi tuliochaguliwa, ahadi yetu kwenu wananchi ni kulitumikia taifa hili kwa nguvu zetu zote, vipawa vyetu vyote na maarifa yetu yote. Ndugu zangu wa Tanzania, ni vyema tutambue. Kuripoti rege tasani kia Getembe, Jen Sam, Miyenda. Ekero ntagete gukora John Migiro onte gatore ne Edwin Mwaniki na Evans bagoteba nga mukate mburirie KTDA ero kere koteba nga chi factory chi abanyene nchisimigete chi chai chiabo chi factory echi teto jiro ke chi serikali ngai basimigete chai yabo. I didn't expect this. Kinende some facts are there. Kwa no mbara mbasimigete singencho to simigete ni to simigete indo ko mo asta ko nya chai to wochena ga ko gara bago to be kambanya ko laumu chi factory chi abanyene nyambali kuru chibasa. Senior Sergeant on tenga mkate abana gose ebakoragira alama za duku bona abana mutageti baragere sincerely mutageti baragere ono buna matemu achire a form for chako next year original yago chako watch ngenjeri mwana letenga gego chiko ika December mwamanyira machibu abakwira na bairana ono bakoragera pako mwakogocha Ntarabatiga no basemia abasake baitombie mono for choosing Getembe koba nga ngutumanyi muri kira elmo asirire, that is Dipon, Okara, Fatgad na bonso walibana kiebna ngochare yo twariganiria ega akoro Haron Ototo semeli manyeri akoro Wilson Makori na Elia semenda akoro Kevin Ungeri osemi bwa Getembe na bubu iga nchekeronko gana koro mkate no kutumera na chi ngakichikoro kwa chinsenya ekwera abu no torabe tokoyabeka buya na ari twatega kasenga nchebiro tumera chinga checho. Bye bye. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Ne mutangio na nkondo ta kuboira aserorera asegetinge awe aserorera kioriri nkerora mugani mutangio na nkondo ta kuboiro asegetinge agwa aserorera ari sarwete ini ko bonomone era gete sabana bari abanyaruka bagosoka kurume kiyabo bagende mikiyabande ono gende usikuru so babo gambimbu ari ngororo umanya go ikari kera lituka abantu bayigwe bina gwezera onke gatukire onke kareiga eke onke reiga kai ana kiyabenga ya ruetoyo no hayoyo mutangio na nkondo baba Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo.
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.